Нӕ республикӕйы депутаттӕ рахастой уынаффӕ, цӕмӕй ныййарджытӕн бар уа сӕ сывӕллӕттӕн ирон мыггӕгтӕ дӕттын, ома ирон ӕвзаджы домӕнтӕм гӕсгӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Зӕгъӕм, мӕ мыггаг, Къутӕрты. Ныр ахӕм хуызы ма йӕ бон уыдзӕн фыссын бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕтты дӕр. Бӕлвырддӕр та ацы темӕ раргом кӕндзӕн нӕ уазӕг историк, профессор Бзарты Руслан. Дӕ райсом хорз, Руслан. Бузныг, абон ӕм кӕй саккаг кодтай, уый тыххӕй тынг ӕхсызгон нын у. Мӕрдӕбон загътон нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр ирон мыггӕгты тыххӕй дзурдзыстӕм, ӕнӕ цы закъон рацыди, уый. Куыд зонын, афтӕмӕй мӕхӕдӕг уыцы закъон закъоныл рагӕй ныхас кӕнынц, уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ фыццаг азыл нӕ дзурынц. Ма кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма нӕ бӕлвырддӕр радзур, цӕй тыххӕй у, стӕй кӕд райдайдзӕн кусын? Кӕд адӕмы бафӕндӕуыд? Мӕнмӕ гӕсгӕ райдыдта. Райдыдта? Райдыдта, кусы. Цалдӕр боны размӕ парламент райста, мӕнмӕ гӕсгӕ кусы. Мӕ сӕйраг нысан цӕй мидӕг у, Руслан? Тынг хуымӕтӕджы закъон у. Ӕрхъуыды кодтой адӕм сӕхӕдӕг. Ирон лӕг ма ӕгас у. Уый зӕгъын дӕр ӕмбӕлы мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ нӕм ӕхсӕнадон палатӕмӕ цыдысты адӕм. Тынг бирӕ нӕ уыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ уӕддӕр дзы разынди чидӕртӕ. Ирон фарнхӕссӕг адӕм нӕм цыдысты ӕмӕ фарстой. Йӕ зӕгъӕм, ноггуырд сывӕллон цӕуыннӕ хъуамӕ райса йӕ фыдӕлты ӕцӕг мыггаджы ном. Уырыссаг федералон закъонмӕ гӕсгӕ ноггуырд сывӕллонӕн дӕттынц кӕнӕ йӕ фыды мыггаг, кӕнӕ йӕ мады мыггаг. Паспорты куыд фыст у, ахӕм формӕ. Зӕгъӕм, йӕ фыд Иванов куы уа, йӕ мад та Петрова, уӕд хъуамӕ бафидауой йӕ ныййарджытӕ ӕмӕ уыцы дыууӕ мыггаджы номӕй равзарой иу. Сӕ сывӕллон уыдзӕни кӕнӕ Петров, кӕнӕ та Иванов. Суанг ма ӕрмӕст фыды ном нӕ, фӕлӕ мады ном дӕр хъуыды кӕны уыцы закъон. Фемӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ, уӕд уырыссаг стыр адӕмӕн, фӕлӕ ирон мыггӕгтӕ сты рагон, ирон мыггӕгтӕн ис сӕ рагон оригиналон формӕ. Уыцы формӕ формӕйы кӕрон ов-ев ӕмӕ ӕндӕр ахӕм нӕу, фӕлӕ у ти т алчидӕр ӕй зоны. Ирон ирон ныхас чи мбары, уый алчидӕр. Хетӕгкаты Къоста. Хетагов, Хетагуров нӕ, фӕлӕ Хетӕгкаты Къоста. Абайты Васо. Тугъанты Махарбег, зӕгъӕм. Ӕмӕ бӕргӕ хорз у. Ӕмӕ уӕд мӕ куы ркастыстӕм федералон закъонмӕ, уӕд значит, уым бӕрӕгӕй зыны, фыст дӕр дзы афтӕ, значит, кӕд уӕ ӕндӕр цыдӕртӕ уӕ фыдӕлты ӕгъдаумӕ гӕсгӕ фӕнды, уӕд уӕхи закъон райсут. Гъемӕ иу фондз азы размӕ Бокоты Эльбрусимӕ ӕхсӕнадон палатӕйы ацы закъон кусынтӕ байдыдтам ӕмӕ ныр сырӕзти мӕ райста парламент. Хуымӕтӕджы закъон у цалдӕр йӕ цалдӕр пункты, цалдӕр ныхас, цалдӕр хъуыдыйады. Закъонӕн йӕ мидис у йӕ фыццаг ӕмӕ йӕ сӕйрагдӕр хъуыдыйад у, значит, ирон лӕгӕн бар хъуамӕ уа йӕ ноггуырд сабийӕн йӕхи паспорты фыст чи у, ОВЕВыл чи ӕнцайы, значит, уыцы кӕронимӕ нӕ, фӕлӕ йӕ фыдӕлтӕ иронау, ӕрмӕст иронау чи дзырдта, ӕмӕ Хетӕгкаты Леуаны хӕдзар, значит, Къоста куы райгуырди, уӕд никӕй зӕрды уыди Хитагуров скӕнӕм, кӕнӕ ӕндӕр исты ахӕм нӕ. Хетӕгкаты лӕппу уыди, Хетӕгкаты Къоста хуынди, ӕмӕ йӕ ног Къоста райгуырди, зӕгъгӕ, уӕд уый дӕр хъуамӕ уа Хетӕгкатӕй. Хетагуровтӕй нӕ. Ӕндӕр дзы ницы. Ӕмӕ, значит, кӕд ныййарджыты бафӕнда, уӕд сын бар дӕттынц, значит, дӕ мыггаг дӕхи паспорты фыст ӕрцыди. Абаев, зӕгъӕм. Дӕ ноггуырд сабийӕн дӕ бон у йӕ фыццаг гӕххӕтты дӕр ныффыссын, значит, Абайты Абайти. Бӕргӕ хорз у ахӕм закъонтӕ кӕй ис, уый, фӕлӕ дӕхӕдӕг куыд загътай, афтӕмӕй 5 азы размӕ нӕ фыццаг фӕзынд мод. Фыццаг нӕ фӕзынд, фӕлӕ йӕ кой вот райдыдтой. Йӕ кой райдыдта нӕ, фӕлӕ мӕнӕ ацы къух фыссӕн сис райстон ӕмӕ значит, дыууӕ Эльбрусимӕ бавдӕлдыстӕм ӕмӕ йӕ ныффыстам. Ӕмод нӕхъӕн 5 азмӕ афтӕ. Ӕмӕ 5 азы алыхуызон экспертиза, алыхуызон прокуратура антимонопольный комитеттӕ иууылдӕр уыцы уыцы ранчъехтӕ хъуамӕ рацӕуа. Уый у даргъ фӕндаг, алы закъон дӕр. Абон ӕрхъуыды кодтам, райсомӕй райстам, афтӕ нӕ фӕндонӕй нӕ вӕййы. Значит, уыцы 5 азы бахъуыди, значит, уыцы фӕндаг, уыцы санчъехтӕ скӕнынӕн. Значит, афтӕ ма бакӕсӕд афтӕ ма кӕсӕд палатӕйы дӕр, парламенты дӕр уайтагъддӕр иууылдӕр значит, йӕ сӕ зӕрдӕтӕм райстой ӕмӕ йыл сӕмдзӕгъд кодтой ӕмӕ йӕ бамбӕрстой, фыццаджыдӕр ӕй нӕ йӕ бамбӕрстой тагъд. Нырыккон адӕм ахӕмтӕ хорз нал ӕмбарынц. Иронау дӕр иутӕ зӕрӕмбарц ахӕм фӕсивӕды кӕддӕр фарстон. Кусын куы райдыдтон, иу 20 азы размӕ, уӕд иу студенты бафарстон, дӕ мыггаг куыд у? Стӕй уӕд дыккаг кӕмӕй дӕ? Иронау афтӕ, кӕмӕй дӕ? Мыггагӕн кӕмӕй дӕ? Ӕмӕ загъта, зӕгъӕм, Цӕлыккатӕй. Стӕй вот ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ дыккаг фарста у, кӕй хӕрӕфырттӕ. Кӕй хӕрӕфырттӕ. Гъер зӕгъӕм, Тугъанты Махарбег уыди Санаты хӕрӕфырт. Абайты Уасо уыди Захаты хӕрӕфырт. Хетӕгкаты Къоста йӕхӕдӕг уыди Гуыбаты хӕрӕфырт. Фарстой сӕ иу. Лӕппу искӕй хӕдзармӕ ӕрбацыди, зӕгъгӕ, кӕнӕ искӕй чызг курынвӕнд кӕны, уӕд ӕй-иу йӕхи мыггагӕй фӕфарстой, стӕй кӕй хӕрӕфырт у. Значит, нал ӕмбарынц ныр. 22 азы размӕ ӕмбӕрстой, 10 ӕмӕ 20 азы ӕмбӕрстой нӕ фӕсивӕд, ныр ӕй иутӕ ӕмбарынц, сӕ фылдӕр та нал. Ӕмӕ уый сӕйраг аххосаг цӕй мидӕг ис? Аххосджынтӕ дӕр нӕ агурӕм. Аххосӕгты тыххӕй дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, ницы пайда у дзурын. Цард ивы. Цыдӕр ногдзинӕдтӕ баивтой, ӕвӕццӕгӕн, ирон рагон митӕ. Ӕмӕ, чи зоны, ӕвзӕр нӕу, фӕлӕ мыггагон ном у культурӕйы бындуртӕй сӕ иу. Мыггагон ном хауы нӕ хуыздӕр бынтӕм. Значит, мыггагон ном куы фехӕла, уӕд уый фӕстӕ фехӕлы зондахаст. Ирон ном, ирон мыггаджы ном куы нал уа ирон лӕджы паспорты фыст, йӕ гӕххӕтты фыст, уӕд уый фӕстӕ ферох кӕндзӕни йӕ фыдӕлты, стӕй уӕд уый фӕстӕ ферох кӕндзӕни ирон кӕй уый дӕр. Емӕ ӕй кӕнӕд къах йӕ роны. Значит, фӕндараст фӕуӕд, кӕдӕм цӕуырдӕм. Чи баззайа, чи баззайа йӕ фыдӕлты ӕвзагыл цӕргӕйӕ, ирон фарн, ирон ӕвзаг, ирон ӕгъдау хӕссынхъом чи у, уыдоны кой хъуамӕ кӕнӕм мах. Уӕрӕседзаутӕ кӕнӕ амырыккыдзаутӕ, значит, се ппӕтӕн сӕ цӕрӕнбон бирӕ фӕндараст фӕуӕд, значит, Сӕ бар сӕхи, да. Мӕ нӕрдӕбон цӕй кой кодтай, зӕгъгӕ, ма ферох кодтой иуӕй-иутӕ. Уыйадыл мӕ ныртӕккӕ цы закъон райдыдта кусын, уый дӕр та дӕхӕдӕг куыд загътай, уымӕ гӕсгӕ сын баххуыс кӕндзӕн. Мӕнӕ уыцы уӕрӕседзаутӕн. Уӕрӕседзаутӕн ницуал баххуыс кӕндзӕн. Ницуал баххуыс кӕндзӕн, стӕй уыдоны кой кӕнын нӕ хъӕуы. Значит, уӕрӕседзау у значит, драматикон трагикон, куыд ӕй зӕгъӕм, персонаж. Персонаж дӕр ӕмбӕлы иронау зӕгъын. Значит, мӕ мӕ гӕсгӕ Елбыздыхъо худгӕ нӕ кодта, фӕлӕ кӕугӕ кодта. Уӕддӕр ма уыдысты, 100 азы размӕ дӕр уыдысты ахӕмтӕ, 100 азы фӕстӕ дӕр уыдзысты. Фӕлӕ йӕ адӕм хъуамӕ ӕмбарой, ирон лӕг Абоны царды мидӕг ирон лӕг у ӕрмӕстдӕр иронау йӕ мадмӕ, йӕ фыдмӕ, йӕ фыртмӕ, йе мбалмӕ чи сдзуры, тӕрхӕгӕй ирон чиныг чи райсы мӕ йӕ кӕсын чи райдайы, ирон прессӕ чи кӕсы, иронау чи фыссы, йе мбалмӕ фыстӕг, цыфӕнды фыстӕг куы уа, электрон уа, цы уа, гӕххӕттыл уарзын фыссын, зӕгъӕм, ӕмӕ мӕ сӕрмӕ никуы рхастон ӕз. Иронау чи мбары, иронау, ирон чи у, ӕцӕг ирон чи у, уымӕ фыстӕг ныффыссын англисагау мӕ бон у. Англисагау кӕнӕ уырыссагау кӕнӕ ӕндӕр исты ӕвзагыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕрмӕхӕссинаг нӕу. Ӕмӕ уыцы зӕрдӕмӕ кӕй асайд, мӕнӕ, дам, ӕртӕ сидты зон, ӕмӕ уымӕй, дам, сирон лӕг дӕн. Ӕртӕ сидты сомихаг дӕр ӕмӕ уырыссаг дӕр зонынц. Дзӕуджыхъӕу ӕртӕ боны чи фӕцарди, уый дӕр сахуыр Уый дӕр сахуыр уыдзӕни, сахуыр ӕй кӕндзыстӕм мах. Фӕлӕ фыссынад фӕзынди ногӕй та кӕддӕр 1000 азы размӕ нӕм цы фыссынад уыди, уый алайнаг паддзахадимӕ фесӕфтимӕ. 300 азы фӕцардысты ирон адӕм ӕнӕфыссынадӕй. Сӕхи фыссынад сӕм нӕ уыди, фыстой араббагау, фыстой гуырдзиагау, фыстой бердзенагау, ахуыр дӕр, ахуырмӕ дӕр цыдысты, фӕлӕ сын сӕхи скъола нал уыди. Ӕртӕ, раст банымайӕм, о, ӕртӕ нӕ, 200 азы размӕ та фӕзынди ног фыссынад. Ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ чингуытӕ уадзын, чингуытӕ фыссын, чингуытӕ кӕсын куы райдыдта ирон лӕг, уӕдӕй фӕстӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕн уадзӕн нӕй, ӕмӕ ироныл нымад цӕуа хъуамӕ уыцы хъуыддӕгтӕ чи арӕхсы, ахӕм лӕг. Ӕрмӕст дзурынӕй нӕй англисаг, францаг, немыцаг, уырыссаг, якутаг дӕр нӕй. Значит, дӕхи чиныг кӕсын ӕмӕ дӕхи фыстӕг фыссын куы нӕ зонай, уӕд дӕуӕй ницы ирон ахӕм йӕдӕй, значит, ӕнцон ӕмӕ, значит, бархийӕ, значит, райсом кӕнӕ изӕры фӕндонӕй нӕу уыцы хъуыддаг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыйадыл интернеты дӕр кастӕн. Мӕнӕ ацы закъоны тыххӕй ӕрмӕджытӕ куы рацыдысты, уыйадыл сӕм ӕркастӕн, федтон сӕ ӕмӕ адӕм, дӕхӕдӕг куыд загътай, ӕрмӕны уымӕй размӕ дӕр иуӕй-иутӕй нӕ бамбӕрстой, сӕ кой кӕнынц, уый. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, рӕстӕг куыд цӕуа ӕмӕ адӕм дӕр куыд фӕцалх уой ацы хъуыддагмӕ, афтӕ райдайдзысты. Хуыздӕр ӕмбарӕм иу кӕд раздӕхи. Мӕ йын цы мбарын хъӕуы? Цымыдӕ гӕсгӕ иуӕй-иутӕ. Дӕ бар хъахъхъӕд цӕуы. Бар дын и. Зынӕмбарӕн у. Бузныг, Руслан, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй тынг ӕхсызгон уыди нӕ фембӕлд. Сымахӕн бузныг.